يا مساء الخير. Alors aujourd'hui j'ai reçu un cadeau جابوه لي حتى باب الدار. Imaginez كل كومونديتهم نسيت. اه هذه عرفت من عند من. C'est bon, j'ai reconnu. نتوما تاني je pense mes abonnés راكم على بالكم تاع من. Merci beaucoup, beaucoup, beaucoup. Ton travail لا يعلى عليه. Très, très, très joli. Alors, la série. الطبق تاعي. هذه من عند Olza. Olza Home. Olza Home, tu m'as fait une surprise. Merci beaucoup, beaucoup, beaucoup. ايش الجمال ده؟ La fin d'année جاية ورمضان جاي ما شاء الله. Bon هادو c'est les attaches serviettes شحال شابين. هادو c'est des serviettes. Le motif est beau في l'argenté في ال doré. Voilà. C'est sa spécialité vraiment. وعندنا alors هدايا est-ce que c'est une nappe؟ On peut l'utiliser comme nappe. Il est rectangulaire راني نشوف. Rectangulaire. Donc je peux l'utiliser comme nappe ولا comme غطاء. نزيدو نتصلوا بها باش نقولوا لها merci beaucoup، نقول لها exactement ça sert à quoi. Je pense هذا نغطوا به، il est transparent، نغطوا به الاكل، الطاوله الزينه كي تعمروها بالكاطو، الله الله، نغطوا بها. وشحال bien كي تدخلوا للدار وتلقاو les cadeaux يسناو فيكم. وفتحتو معاكم، قلت والله غير نفتحو معاكم. Merci beaucoup Olza Home. لو كان تشوفوها c'est une femme adorable ما شاء الله. Merci beaucoup اميمه pour le cadeau. ان شاء الله نديرو الحطه، نديرو العرضات و on va le mettre en valeur ان شاء الله. هذا حر ما شاء الله. Alors celles qui veulent commander chez elle, n'hésitez pas، على ضمانتي تستاهل كل خير. Elle fait un travail professionnel، متمكنه عراسكم. Elle fait des box de gâteaux تاع العراس، دير لكم لمناسباتكم des trucs spécifiques. دوكا يدير هذا الغطاء هذايا، enfin عيطت لها، je l'ai remerciée و دير لكم كامل واش حبيتو. دوكا راهي برومو، دايره une promo تاع les attaches مع les serviettes مع هذاك الغطاء en organza. N'hésitez pas à l'appeler, à demander. تستاهل ولا غلط.